Who are you? Not your friend. Wait, what? Okay, you got me. I only came back to get something I left behind. Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Well, well, well. No, I'm Ibrahim. No, I'm Ibrahim. Tá mé Ibrahim. That's Irish.